Dhâddhi, mon kaulâ bân panjhennengngan èabâsaghi ta' mampu è dhâlemmana negghu' harta, abâ' èpabânnya' hartana bân-sarombân dâ' ka orèng, abâ' èpasoghi hartana ta' patè ngarghâi dâ' ka orèng, abâ' èberri'in harta sombong dâ' ka bhâlâ bân tatangghâna, kadhâng ta' patè nyapa dâ' ka tarètan polana mèskèn, polana ta' andi', maka berarti ta' mampu kaulâ bân panjhennengngan negghu' harta. Jhâ' sabellum andi' harta cè' mapanna nèka ka bhâlâ bân tatangghâ. Ta' cerrè', lampo'. Wah, nyamana dhunnya lawa karèkè. Berarti kan ta' mampu. Lah, nèka tandhâ-tandhâna arta nèka akan dikurangi saking Gusti Allah. Kèng ta' langsung nyalangsang. Nyalangsang. Wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haq liyudhhirahu 'alad dini kullih. Allahumma shalli wa sallim 'ala sayyidina Muhammad an-nabiyyil amin al-mab'utsi rahmatan lil alamin, shalatan tufarriju biha anna ma nahnu fihi min umuri dinina wa dunyana wa ukhrana wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Hadratal muhtaramin, para masyayikh, para asatidz, para tokoh masyarakat, kong-langkong sè sangat bhâdhân kaulâ molja'aghi Al Ustadz Haji Marzuki, Al Ustadz Marjono, jhughânan Al Ustadz Haji Multazam, sè ghâstejjhâna sè sangat bhâdhân kaulâ molja'aghi bân sè sangat bhâdhân kaulâ hormadhi. Ta' katèngghâlân tuan rumah sakeluarga Jam'iyatul Hadrah, hadirin onjhângan sè ghâstejjhâna jhughân sè sangat bhâdhân kaulâ molja'aghi bân sè sangat bhâdhân kaulâ hormadhi. Kaangghuy mangawali papangghiyân kita è sa'at samangkèn, ngèrèng kaulâ bân panjhennengngan ka'dinto senantiasa menghaturkan pojâ bân pojhi sokkor kita dâ' ka Allah. Karana ampon cè' bânnya'na nè'mat sè ampon èparèngaghi sareng Allah dâ' ka kita sadhâjâ. Abâ' èparèngè sehat, abâ' èparèngè bârâs tor salamet. Bahkan è sa'at samangkèn kaulâ bân panjhennengngan ka'dinto diberikan nikmat kesempatan oleh Allah kaangghuy bisa memenuhi onjhângan sahibul hajah. Hal ka'dinto adalah merupakan nikmat sè rajâ paparèngèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka mandhâr samoghâ rabuna tor hadirnya kita sadhâjâ mudah-mudahan senantiasa akan menjadi penyebab toronna nikmat sehat jasmani sareng rohani. Amin ya rabbal alamin. Kemudian sè nomer dua, sholawat ma'assalam. Mudah-mudahan senantiasa tetep kaator dâ' ka Nabi sè palèng mulya, Nabi sing paling agung èngghi ka'dinto baginda kita, Nabi besar kita, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Para hadirin sè èmoljâ'aghi Allah Subhanahu wa Ta'ala, maksudil a'zam tuan rumah Bapak Lukman Strip Susan, mahadir tor marabu kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ, sobung maksod laèn, sobung tojjhuwân laèn, angèng karana terro anyo'ona sambhungan du'a barokah. Terro anyo'ona pojhi bhâghus karana pottra sè sa'at samangkèn ka'dinto èsalameddhin dalam bingkai salapanan sè asmaèpon Laksamana Lintang Permadi. Nèka bhâghus. Nèka raja di laut. Nèka kan lamuk saghâr. Salah kan nèka ghi. Laksamana Lintang Permadi. Maka dungo'no saking Allah Subhanahu wa Ta'ala pojhina bân du'ana. Moghâ-moghâ pottra sè anyama Laksamana Lintang Permadi ka'dinto èpadhâddhiyâ ana' sè sholeh sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, dijadikan anak yang min hiyari ahlul Quran, min hiyari ahlul jannah, min hiyari ahlul hadis, menjadi anak yang bisa mabhunga dâ' ka kedua orèng towa duwâ'èpon, lebbi-lebbi dâ' ka bhângsa bân naghârâ ad-dinul Islam. Amin ya rabbal alamin. Para hadirin sè èmoljâ'aghi Allah Subhanahu wa Ta'ala, perlu kita ketahui bahwa anak ka'dinto adalah merupakan titipanè Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâddhi, anak antu addul amanah. Nyamana tètèpan dhâri Allah antu addul amanah, maka kaulâ bân panjhennengngan sebagai orèng towa harus benar-benar menjaga betul anak kaulâ. Anapa ma' kodhu jâgâ betul? Karna ètètèp bân Allah. Jangan sampè' kaulâ bân panjhennengngan lopot mengarahkan ana', lopot ngolowaghi ana', maka sè kalèr bânnè ana' orèng towana karna ètètèp bân Allah. Lebbi-lebbi ana' ka'dinto è dhâlem Al-Qur'an, "Innama amwalukum wa auladukum fitnah, wallahu indahu ajrun adzim." "Innama amwalukum," sesungguhnya hartamu, "wa auladukum," dan anakmu, "fitnah," ujian dari Allah. "Wallahu indahu ajrun adzim," dan pada Allah, di sisi Allah, pahala yang besar. Dhâddhi, "Innama amwalukum," sesungguhnya hartana kaulâ bân panjhennengngan nèka fitnah. Maka siapapun yang memegang harta bânnya' dhunnyana, bânnya' pèssèna, maka perlu diperhatikan, itu adalah ujian. Jangan kau bangga karena hartamu, jangan kau sombong karena duniamu, jangan kau sombong karena bânnya' pèssèna, ghânèka ujian. Karna mon pon kaulâ bân panjhennengngan sombong è dhâlemmanna abâ' karna abâ' anèka bânnya' hartana, maka kan berarti ta' mampu mengelola hartana, neggu' hartana, ngèbâ hartana, ta' mampu. Nyamana ta' mampu, èkorangè napa ètambâi? Èkorangè. Enga' ghulâ bân dhika, ghulâ malako anu kebbo. Ghânèka kebbo angka'aghi, Kang. Kosè kemma ghânèka, kèng ghânèka sè buru marè èpanèn. Wah, panèka berrâ', ngghi. Panèka sakintal lebbi. Èkorangè kèra-kèra ngoca' berrâ' napa ètambâi? Èkorangè. Jhâ' mènta kellar. Dhika kellar bârâmpa? Kaulâ kellar palèng 10 kilo pèra'. Oh, èngghi pon. 10 kilo, Pak. Dhâddhi, mon kaulâ bân panjhennengngan iyâ bâsa ghi' ta' mampu è dhâlemmanna negghu' harta, abâ' èpabânnya' hartana bân sarombân dâ' ka orèng, abâ' èpasoghi hartana ta' patè ngarghâi dâ' ka orèng, abâ' èberri'in harta sombong dâ' ka bhâlâ bân tatangghâna, kadhâng ta' patè nyapa dâ' ka tarètan polana mèskèn, polana ta' andi', maka berarti ta' mampu kaulâ bân panjhennengngan negghu' harta. Sè sabellun-sabellun andi' harta cè' mapanna nèka ka bhâlâ bân tatangghâ. Ta' cerrè', lampo'. Wah, iyâ, dhunnya lawa karèkè. Berarti kan ta' mampu. Lah, nèka tandhâ-tandhâna arta nèka akan dikurangè saking Ghustè Allah. Kèng ta' langsung nyalangsang. Nyalangsang. Èpaloppa ghâllu ollè 3 taon. Buru ka dhisa. Engko' dibâli' namong usaha. Arèya ollè 300 juta, ma' satèya ollè 25 juta. Ah, bâdâ apa ya? Engko' biyasa namong alako ollè 100.000, ma' satèya ollè 25.000. Èka. Kaulâ bân panjhennengngan andi' salèrè, jhâ' bhâng-sombhâng. Kaulâ bân panjhennengngan andi' palao, jhâ' bhâng-sombhâng. Tako' onèng èkorangè bân Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka ini amwalukum, harta kaulâ bân panjhennengngan. Maka setelah amwalukum wa auladukum, ka'dinto potra-potri kaulâ bân panjhennengngan, ka'dinto jhughân fitnah. Ka'dinto jhughân ujiyân dhâri Allah. Mangkana mon andi' ana' mellèr, andi' ana' bângal ka rèng towana, ghi kaulâ bân panjhennengngan jhâ' pegghel, kodhu sabbhâr, karna ujiyân dhâri Pangèran. Allahumma sholli ala Muhammad. Bânnè kaulâ bân panjhennengngan pagghun kejjhâ'-kejjhâ' napok, kejjhâ'-kejjhâ' empelli, kejjhâ'-kejjhâ' èbâghâ, kejjhâ'-kejjhâ' ngalahi manèko. Maka didikan kaulâ bân panjhennengngan nèka mon nga' ghânèka berarti kita menanamkan kekasaran, menanamkan angko, menanamkan napso. Jhâ' sala'aghi pottra kaulâ bân panjhennengngan mon napsowan bâghu-bâghu. Karena napa yang ditanamkan oleh orèng towa bhâkal tombu. Napa yang ditanamkan oleh orèng seppo bhâkal abuwâ. Maka ngastètè kaulâ bân panjhennengngan dâ' ka ana', ana' bânnè onto' èghighiri, ana' bânnè onto' èsentak, ana' bânnè onto' èpanjella'è, tapè ana', akrimu auladakum wa ahsinu adabahum. Akrimu auladakum, molja'aghi potra-potri kaulâ bân panjhennengngan, malè amolja'aghi dâ' ka orèng towana. Akrimu auladakum, hormat potra kaulâ bân panjhennengngan. Èpakon hormat. Wa ahsinu adabahum, bân èpakon pamapan tatakramana, èpakon pamapan tèngka lakona. Maka orèng towa mon terro ana' mapan akhlakka, orèng towa mon terro ana' mapan tèngkana, maka orèng towa kodhu memberikan contoh sè mapan ka ana'na. Mon ta' bherri' conto sè bhâghus ka potra-potri kaulâ bân panjhennengngan, napa sè èabâsa dhâri orèng towa? Enga' mon pon dhila pon rajâ cokop omor, napa polè sampè' abinè, napa polè sampè' akaluwarga, sènga' hartana, sènga' dhunnyana, ampèyan lambâ' alako onto' pasèra? Onto' ana' bân binèna. San ana' ka'dinto ampon dibâsa, san ana' ka'dinto ampon akaluwarga, tapè ternyata dhunnyana ta' èbâghi ka ana'na. Sampè' taghâr matè kaulâ bân panjhennengngan, akhèrra ana'na ghântèng rebbhu', arebbhu'ân warisan, atokar antar kaka' bân alè', eppa'na bâdâna è kobhur ngabâssaghi nangès ka ana'na, jhâ' sala'aghi ana', orèng towa ghi' bâdâ arapa ta' èbâghi. Bâghi ka ana'. Nèng sapa bârâmpa hektar, bâduli bâgi jhâ' ya magaya. San matè ta' kèra kala' sapa, pagghun bâgi ana'na. Ya, ente' ghâllu, ghi' ta' anu, ghulâ ghi' ngodâ, nèko ghi' ghulâ ghi' endi laènna. Ya, anu. Bâgi, Pak. Coba mon pasoghi'i orèng, parajâ compo'on-po'on, paistana compo'on, matè orèng towana, lah, kabbhi ghâbârâkana. Mangkana sabellum sèdhâ kaulâ bân panjhennengngan bâgi. Malè ta' dhâddhi ngreppo' bânnya'. Saya melihat orang yang bertengkar, atokar, bânnè karna napa? Karna harta warisan, Pak. Harta warisan sè èkatokar, harta warisan sè èkanapso. Dikarenakan karna bâgiyânna ta' padâ. Arèya korang lebur sakonè', sabâ rèya atokar. Bârâmma nangessa orèng seppo sè bâdâ neng èko. Maka berikan patah ghâllu kaadâ' sabellum kaulâ bân panjhennengngan matè. Otabâ nolès, nolès oret-oretan. Jârèya sabâ sè 2 hektar, jârèya sahektaran. Sè sahektar embi'na Matmadi, sè sahektar embi'na Patwati. Nolès. Mènona matè, Bang. Mènona tokar. Mènona nongguwân. Mangkèn mènona tokar gara-gara ghânèka. Asli. Maka mon pon kaulâ bân panjhennengngan ka'dinto lolos, amwalukum wa auladukum lolos. Adhidhi' ana' teppa', adhidhi' ana' mapan, adhidhi' ana' nèka bhâghus, wallahu indahu ajrun adzim. Maka pahala sè rajâ bhâkal èparèng sareng Allah. Maka kaontongan sè rajâ bhâkal èparèng bân Allah. Maka kaberkatan è dâlem rumah tangga bhâkal èparèng bân Allah. Nèka sè bhâkal memberikan napa nyamana pahala yang besar dari Allah Subhanahu wa Ta'ala, mon lolos neng è harta, mon lolos neng è ana'. Mangkana kan sampè' bâdâ ghuru carètana, ana'na bhâjingan, ana'na bhâjingan hafal Qur'an. Ana'na bhâjingan hafal Qur'an. Mowa bhâjingan bapa'na rèng towana mellor, rampok, napa saghâlâ apa èkalako. Tapè pottrana, masya Allah, èpadhâddhi orèng sè hafidul Qur'an, marghâna orèng seppona atobhât ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Èlang pon bhâjinganna, èlang pon rampokka, èlang pon malèngnga. Apa? Ana' abu Al-Qur'an. Dhâddhi, mèn mon terro maèlang, mellor abu lombo. Ana' paghâghâ. Ana' pahebat. Èlang. Kaulâ, tè, jârèya satèya anu, tè. Ana'na la hafal Qur'an. Bapa'na iyâ lambâ' mellor. Bapa'na bhâjingan, jârèya satèya la hafal. Coba ana'na, ana'na bhâghus, sukses. La yen kepengin kaulâ bân panjhennengngan andi' ana' mulya, ana' mapan, ana' sholih, ana' berpangkat tinggi di hadapan Allah, bânnè ghun pèra' èpanyarè èlmo, bânnè ghun pèra' èpanyarè napa nyamana lako, bânnè ghun pèra' èberri'in kapènterran, tapè coba kaulâ bân panjhennengngan tirakadhi pottra-pottrè kaulâ bân panjhennengngan, tapaè pottra-pottrè kaulâ bân panjhennengngan. Karna mon ghun pèra' èpapènter, apa sè ta' tao? Makè onèng ta' onèng maca, èpatao maca, onèng. L A la, la, ma T K lak, sa sa sa, ma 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 na, lak, samana. Onèng. Mangkana bânnya' ana' mangkèn acangkaèla dâ' ka orèng towana, pèra' èbâlâi malowok, na, do, ma, do, agam, ko, na, ko, na, ko, na, ko, na, ko, na, ko, ko, lebo, ko, ko, sè macam. Mungkin bisa ya, tapi hanya berapa persen. Karena itu sentuhan kata-kata, sentuhan bâlâ'ân luar, tapi sentuhan firruh mana? Sentuhan rasanya mana? Maka perlu ditirakati lan diriyadhoi, dzikir lan suluk, jhâ' nganti lali. Ojo lali kaulâ saking panjhennengngan. Dhâddhi, lakon tirakati tapaè. Nè ana'. Yâ, tapah nè malolo. Yâ, nè tapah nè malolo, dâri tong kamar yâ kudu bola. Tapaè, Pak. Lha, dârâmma tapana bânnè bâdâ neng è ghuwâ bâdâ è bâbâna. Ghuwâ bâdâ è attas ghunong bânnè. Puasaè. Nèko. Bilâ jhâ' posa'an nèko ghi' mola alako malolo, Bu, ghi', Bu. Namanya mola alako, engko' malè ta' kèra alako la malolo. Tiap arè kalahiranna. Arè Sennèn, dina pon, mèn pottrana mellor, ghundheng, budhu, dina jhâ' bâli-bâli pon, sentuh kalabân rasa, firruh kadhâng, puasa, ya. Ngala' pa' polè sèttong arè. Arè Sennèn misalkan, Sennèn èpuasaè, Sennèn polè èpuasaè, Sennèn polè èpuasaè, sampè' 41 arè. Lo'-lo' kènè' nèka. Mellèra bhâkal èlang, bel-bellâ bhâkal èlang, meddhellâ bhâkal èlang. Napa ka rèng towa karna sentuhan firruh. Kana'-kana' samangkèn ngajhi neng ghuru langghârân, ya kadhâng adâ' sakalè. Anapa lambâ' ma' taghârân SMP, anapa lambâ' ma' taghârân SMA? Èpuasaè, Pak. Bânnè mèrè' bâlâi malolo. Pèngkona cekka', firruh cekka'. Nèka. Lha, maka ana' kaulâ bân puasaè. Karena orèng hanya terro, bukan kaulâ terro dâ' ana' sè soleh, nèka, mudah-mudahan bodoh aja. Jadi anak yang bertakwa, jadi anak yang soleh, jadi anak yang berpangkat tinggi di hadapan Allah. Modalnya napa? Modal lalu ada. Ngambi'an. Kaulâ anu, Kè, terro mellèya mobil, Kè. Mau mellèya mobil napa, Kang? Oh, Alphard, Kè, malè ghâghâ. Otabâ Kijang Innova malè alos monyèna. Bârâmpa tiga anuna, bâdâna? Bâdâ 3 juta pèra', Kè. Jhâ' knalpot, ta? Knalpot, ta? Kaulâ kan kadang banyak menghayal sebenarnya. Ingin menjadikan anak begini, begitu, begitu, begini. Modalnya napa niku? Mangkana Hadratus Syekh As'ad Syamsul Arifin nèka nguasaè dâ' ka santrèna, nguasaè dâ' ka pesantrenna, nguasaè dâ' ka pottra-pottrèna, dâ' sè ghâlâng, Pak. Kè Haji Zaini Mun'im nguasaè dâ' ka pesantrenna, Kè Hasan Genggong, Seppo Genggong nguasaè. Sehingga menjadilah bibit-bibit unggul ana' kaulâ saking panjhennengngan padâ sè mapan. Mangkana berbeda, jhâghung sè ètamenna bân napa nyamana, jhâghung sè ètamenna sè ta' diberi bumbu bân jhâghung sè ètamenna sè èberi bumbu. Ada tunggul dua, ada tunggul tiga. Sè èberi bumbu, ora, ora mèra-mèrana, ora. Anu napa ètamen, bâli anu napa ètamen, ditombu kèya. Kèng tombuna ghâruwa ta' kerras. Amon sè èbumbui, èpateppa', ètapaè, èberi emmas, èpabhâghus, nèka tunggul dua ongghu, tunggul tiga ongghu, mellè nomer kerras. Bân cara namenna ta' bân cara ongghu. Lagi apa sampèyan ngangghuy tunggul dua, sè mapan, BCD, BC2, BC3, kèng ètamen è aspalan. Mula namanya jhâghung. Iyâ, tamen è aspalan. Dâteng anjâ, kok, kok, kok. Kakak, saya kira bambu. Mau nyarè apa, kamu nang sana, disuruh nyari ladang yang bagus. Èsaka' ghâllu. Wah, apa, apa? Èbuwâng ghâllu rong bulân. Iyâ, taon-taon manacek-manacek. Apa ini manacek kan, jalan, kalau bengong manacek. Ah, ada, nggak kena. Cuma sampèyan manacek ghânèka alif dâri ghânèka pon sarombân. Jadi, kalau ini alif pon sarombân. Ya, Pak. È dâlem sarong sampèyan ghânèka alif ini. Wah. Mon onga' coba. Mon pas odi', odi', urip niku alif. Bâ' bâdâ nyonglet ka bâbâ. Sabung, onga' kata. Nodhi ka sè kobâsa. Sapa sè nyipta'aghi langngè' bân bhumè? Ghânèka odi'. Ghânèka odi'na luar biasa. Odi' matè. Ghânèka ghâmbhârân manongso. Urip lan matèna manongso bâdâ ghânèka, pon. Matè, kadhâng. Mereka kadhâng ta' ètemmo lagu, odi' ketemu level kok cedhot, ah. Iya, iya. Hah? Belum mau ngapa ini, Pak? Mangkana ghânèka dhâddhi manongso sampon awon èsabâ' nèng. Ha. Mangkana bâdâ alif pertama, alif lam lam ha, Allahu. Mon tadâ' hu sè bâdâ nèng è budi, maka tidak luar biasa. Mangkana ghi' qul hu Allah, sè lagi qul hu Allah bâdâ huna boleh, Pak. Masih dia, masih yang dinyatakan. Mangkana samponna alif ka'dinto menyentuh dâ' ka sè anyama ha, maka di situlah uripe manongso. Allah iku urip. Iya. èkalar potè. Oh, bâsa ghânèka macem-macem, yâ. Mangkana ghânèka èkoca'aghi kalancèng potè, èpakenceng kalowar potè. Mon nyarè sè lancèng ka ghâbây toko, sè lancèng terros-menerros odi'.